Ichemgi bungo kapkanuse. Ipuani na chana ba imana haitup haingan kini chapu mayam ama leraklani. To ipadi maramokpani. Homse ay nasoy na chatok ka ni ang chada bakwira ba ni is how kranita tanaw radana tabob ladana nungay rita Aidi kamdang ni tawriba sidi. Kappa si sulepo haiba mayadri. Imado halaglabra amukta yenglukige. Aikoi imadubu kaidoba yaurabazano. Hosik phawba halaktrisibo. Angang asisu mabuk lambana kappada loire. Imadubu phattanungdaga tho'aba zala. Is angang asi amuk kable'ene. Iche, hajik phawba akhoigi imase halaktribase kaigino. Aidi yamna kijeye. Aduga chaksu yamna lamibu. Ibungo, kigano, iche lairibasidi. Imaso halaklani. Imana nga muk ahaw ba mayam ama lairaktuini. Kigano se. Makoy ki mamado hujik phawba halaktriba male nungay jay makoy ki mamado saraga ay na hekta changsilage adoka angang singse loy na satok lage Ho ibema imalae thonghango nakoy butadra bro imalae thonghango ay nakauriba asibo tadra bajala karakan na amok kaurage ho ibema nakoy butom labro imahalak thonghango Iche, imahalak laba male thonghango se. Ibungo, ako'y imagi makon mandi. Thonghangom se. nakoy bu thonghango haibani ay nakauriba se tadrabo Iche, ako'y nga soidama ang gani thong sa amto hango se. Ibungo, isedi imagi konjel phajana khangi. Mase ima nate. Iche thonghangba ngamloyi. thong ase hanglaktrabanina hekta namkhairaga changlage ya Iche, aidi ang kijeye. Kaday, angang
adu pirao. Mabuk lamba na loiramlani. Mabuk pitake. Aidi chak lamani yadreda. Ije, aidi chak yamna lame bu. Ukkase guru konge. Ima, nangna chari dubu karino. Aisu chak yamna lame. Ima na chari do kita chajage. Hai, si angang na chaba haiba natte. Ay na kaitindagi tambao kara layrakpani. Oh, aigi ipwa apikpasimadi machi aina kanba ngammaroi. Hingchabi asina loina chathokre. Adubu ipwa yai masimadi ai kalhaudaba yade. Hingchabi khangandana lona ichilipa chenkrage. Ije, hinchabido ukidre. Ibungo, asigi mongsong asida tuminalumduna laisi. Lakjayda, kadayda chenkre. Khangani, mathang thengnabadadi nakhoi na chinnanaw amattali na tharoi. Loi na chathokani. Ima, nangbu kadayda laige. Ibungo machasu hingchabi na chathokre ima. Ima nangalo. Pura, akhoi imado ngarang kaithel chatkibadagi halaktre. Aduga akhoi ibungo machasu hingchabi malaktuna chathokre. Akhoi anisu hingchabi duna chagina tanarakpadagi lona chelaklaga mafam asida lotuna leramine. Ish, hinchabi laktuna angang chathokre haiba. Farese, kablanu ibema. Nakhogi imado khuraga punna chelaga thiminarasi. Lao. Itaw, kadai chatpirubno? Ai se itaw, aswai phawa thoklubane. Ado itaw, angang ani sidi kanagi machano. Mamang leikaigi tharogi machasingni. Ngarang ahingdagi mamado halaktre hai. Angang ani sigi matause yamna nungaitadana mamado thiminaruse na chalibani. Mamang leikaigi tharo haidi ngayonbi nupi duro itaw. Mani taw.
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯅꯤ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯍꯧꯔꯦꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯧꯔꯨꯏ ꯑꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯖꯒꯦ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯣꯛꯂꯣꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯤꯟꯒꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯎ ꯍꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯎ 이베마 ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ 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 ꯍꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯁꯛ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡꯅꯣꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯊꯤꯔꯛꯏꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯃꯥꯒ ꯀꯧꯔꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯁꯛ ꯈꯪꯗꯦ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯤꯕꯗ ꯋꯥꯖꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯌꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯆꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯒ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯜꯂꯝꯃꯤꯁꯤꯅꯤ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯌꯦꯡꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯣ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯁꯨꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯨꯛꯁꯦ ꯌꯨꯝꯌꯥꯡ ꯇꯥꯅ ꯍꯨꯜꯂꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯨꯟꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯨꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦ 이베마 मधु ओइथोकपा यारोइने नंगी नसा अनिसे आंगांग यामना ओइरी सुक अदु पाइरगा लंगबा कछु ngamखिरोइ अदुगी सरुक नसा अनिसे लौसलगा नुंगसीना लेमिनौ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯔꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯅꯆꯥ ꯁꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯪꯖꯔꯒꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯆꯥꯅ ꯁꯨꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯪꯕ ꯉꯝꯍꯟꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯪꯉꯣ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯁꯨꯛ ꯑꯁꯦ ꯌꯨꯝꯌꯥꯡ ꯐꯥꯎꯅ ꯂꯪꯕ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯏꯄꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯨꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯛꯀꯁꯦ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏ
ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯗ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯅꯒꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯁꯦ ꯍꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯖꯒꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯄꯥ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ 이붕어, 아이쿠어, 이붕어, 이붕어.